Tinini organizer Tipra Women Federation no tini belai khe hambai ma rwo je Bubagra dophani twiphang, hani twiphang, bono ani khulumma yapharo. Teibo hambai ma rwo chini oro Honorable EM khoroknwi tongo, sokpaijak, tai chini oro Honorable MDC borok jotono tongo, ang jotoni borom mungno khuliya, norokno jotono ani khakchangma tei khulumung yapharo. Tai jotoni sai belai belai khe khulumung tei ma yapharo hwnkha khe chini bwrwi rokno. Norokni wngkha tini din. Omo chwla rokni din ya, norokni se. Hambai. Ang tini omono kok sana muchungo, tini chini bwrwi rokni conference. Chwng onek somoi salaio, chwng bwrwi rok hwnkhe jaga maya, chwng bwrwi rok hwnkhe rwngya. Sabo sa norokno o kok? Ang abo norokno swngna muchungo. Tai thaichungo sai thangkha chini MDC sir. Chini kanmung agini simi chwng choba khai phailaijak. Tabuk jora phano, tini ahai salo phano, nini o kanmung, pure kanmungno nwng kanwi phai maya, hwnkha khe ang kha khaio. Chwng tabuk phano kubui kubui ani kanmungno ang naithokjakya kho, kubui kubui ang tabuk phano ang sitra, ang chukya, ang upojukto wngya kho hwnwi tabukno chwng hwnwi tongkho. Tamoni bagwi chini je rignai, je traditional je rignai tongmani, komse kom obo hai occasion rogo chwng kanwi chumui phaikha hwnkhe teibo naithok kumu. Tai chwng younger generation no chwng phwrwngma kwlai khumu. Aboni bagwi ang kaisa koimung tongnai je chini pure dress je chwng kanwi je chwng tongmani, abono kisa chwng practice ma khainai. Hai khe se chwng kubui kubui dophano hamjakmano chwng sijaknai. Haiya kaile chwng dophano chengra simi se chwng hamjago. Tamoni hwnkha khe chini culture o chwng blouse chumui chwng risa da sor, a jaga se chwng age correction ma khainai. Risa sorna to daily sornaiya, komse kom tini ahai jora rogo ang feel khaio, abo belai khe important. Chwng Indigenous Day palai phuru je bwrwi manjaknai rok pure risa, rignai, rang bwtai kanwi chwng ongkhoro. Tini oro norok khutru nugo, oro langa nugo, obo wngkha kaisa symbol. Nini existence je nwng kwthang tongkho, nini culture, nini hukumu kwthang tongkho, omo kaisa tini symbol phunukgo norokno. Greater Tipraland tamoni bagwi? Greater Tipraland tamoni bagwi? Chwng thangnani, chini hano chwng narwknani, chini culture no, chini mukumu no chwng narwkna bagwi se. Je dopha bini culture no pogwi thango, je dopha bini chumungno bo buini ba gwdalwi chumo, a dophani hano bo narwk manglak. Pure, kubui, abo se norok ma phunuknai. Tini norok bwrwi rok bwskang himna nango. Chwng chwla rok hwno, bwrwi rok phaidi, bwrwi rok phaidi. Tamo khe chwng bwrwi rokno bwskang himnani chwng sujuk riya. Chwng khwnao agi, samung tangna phuru khe phaidi chwrai rok phaidi, huk tangna phuru khe. Mala phaguna tani chana phuru khe thani chwrai rok thani. O, tabuk khe chwng hwno, samung tangna phuru khe bwrwi rok nokno chwng nango, bwrwi norok phaidi. Chana phuru khe chwng chwla rok simi achuk chao. A din abo hai sal norok tini change ma khainai. Norok bwrwi hwnkhe no, ang siya, ang rwngya, ang English maya, ang Hindi maya, ang Bangla maya, abo haiya. Je nwng kok mamo bai phano, nwng samung tangwi thangmano dophani bagwi hwnkha khe, nwng se jotono se kwplai, nwng se asol leader. Abo wngna thangkha khe nwng tamo wngna nangnai? Nwng sak sak confident ma tikhlainai. Nini a confident ma tongnai, courageous ma tongnai, kiriya wngna nangnai, bwskang yapri senani abo kebo bai ta dagijak di. Nwng se yapri ma senai, yakung karon nini se yakung. Tabuk chwng tamo hwn, bwrwi chwla equal. Thik ase, chwng equal hwnwi saka. Norok bwrwi no aphuru khe taisa sao, norok le chwla phan gwnang, norok le taisa sinai nungnai, norok bwskang nagurdi chwng ukluk tongo no. Siri sitini simi tongwi phaimani, chini bwrwi rok khe chwla nono bwskang nagurdi hwnwi sasa. A chereng chereng ri gwnang bara khe phano kanwi ang se bwskang nagurnai hwnwi norok sao. A din biyang kwmai thangkha. A din biyang kwmai thangkha. Taklai norok nukna. ADC no chongmari o kubui kubui khaiwi tini kwplai wngmani karon saboni bagwi norok ahai bwrwi rok 100% taklai ongkhorkha, aboni bagwi se chwng success wngo. Choba khaina hwnkha khe bwrwini asol, bini asol rup, bini asol kwthar, bini asol samung bwtang tangmani bo se ongkhorna nango. Norok nai naidi Manipur, norok nai naidi Nagaland, norok nai naidi Mizoram, norok nai naidi Meghalaya, norok nai naidi Assam rogo. Joto lead khainai sabo bwrwi bwskang agugo. Bwrwi bwskang agugo, chwla rokno sao. Chwng jodi no chen thang khe norok phaidi. Chwng jototok chwng chenya sak, chwng bwrwi bwskang agugnai hwnwi sao. Aboni bagwino norokni a ability je tongmano norok kubui kubuino samungo khiklaidi. Kheto mai borkha khe chwla da mai borba, bwrwi se mai boru. Bwrwi mai bormani pore bwthai thaio, sabo bwthaino khol, bwrwi rok bwthaino khol. Aboni bagwi kubui bwrwi norokni leadership wngna hwnkha khe norokno a confident norok build ma khainai. Norok tai kiridi, ang kok sana thangkhe ang kok chaya da sajakno, ang rwngya ahabo da sajakno aboya. Tamo khe norok swrwngdi, laibumano ta pokdi, culture no ta pokdi. Je dopha laibumani saimaya, laibumano siniya, bini kanmung chumungno bi siniya, bini chamungno bo siniya, bo dophani bagwi leader wngmaya, tai bo dophano lead khaimaya. Aboni bagwi culture se norokno motivation khainai. Thani ang norokno saono, norok sari kanwi, jeans suit kanwi phano, jese phano bwrwi naithok, norok dais o bachai phaidi. Kintu jese phano bwrwi sitra wngthu, bwrwi lekha pora maya phano wngthu, bo bini rignai, traditional rignai, risano kanwi phaiwi, bo confident mama hai khe, a sari kanai, jeans suit kanai bo confident manglak. Tamoni bagwi bini thani a culture, bini thani a chumung, bono confident rwo. Kintu bo aro sari kanwi, bo aro buini kanmung chumui, bono confident rwglak. Bo lasi lasi jaknai. Bo hwnnai, "Ang le tini buini kanmungno kai phaikha, ani dopharok tamo hwnnai." Aboni bagwi bini thani confident kwrwi wngnai. Kintu nwng je dino nwng kanwi phaio nini dress no, yes, I'm a woman, ang Tiprajwk, ang Tiprasa, ang o hani bwrwi hwnwi aphuru norok kok chumnai. Abo se confident. Aboni bagwino bwrwirokno tulana khaijago. Wa milik muya bono khukha hwnkha khe bo bwswk khe naithok. Abono se bwrwino tulana khaijago. Chini bwrwirok haino ya. Chini bwrwirok borok kwthar. Aboni bagwino agi bwrwirok chwlano kaijakna hwnkha khe, kiba chwla bwrwino kaijakna hwnkha khe, bo chwla bwrwini nogo thangwi bisingno bisingta ma tono, kintu bo aphuru bo bini samung bwtang tangmano chaya hwnkha khe bo kiphilwi rohorjago ma kaijak buya, kok bo ma sa buya. Hwnkhe uansukgo naisidi, chini o bwrwirok bwswk khe chwng kubui, bwswk khe chwng kuchugo tongmani. Tamoni bagwi chwng tini women empowerment chwng nango hwnwi san tong. Buini dopharok sanma hai khe, chini dophao to abo hai culture kwrwi. Chini dophao to chwng jotono soman, tai chwng bwrwino se bisi borom rwo. Tamoni bagwi le ang aro chikon khai tongnai. Aboni bagwino norok bwskang agukdi. Nokni je confident, nokni je discipline, abono kubui bwskango agugwi nahar thani. Debra yagra, yasi yagra ta nahadi, ukluk ta nahadi, bwskang saka agukdi. Hwnkhe se norok bwrwi kubui kubuino leader wngwi phai manai. Tini o conference abono nokno motivate khaina muchungo, tai norok motivate ma khainai. Ang bwrwi, ang chwla bai baksano. Phano thik ase, chwla na hain thani strength kwrwi mano. Karon Bhagwan se chwngno haikhe swlamwi rohoro je chwla bwrwi bini strength juda, bwrwini strength juda. Hai phano bokhorokni uansukmani, culture no twinai, hano narwknai, dophano kaham hamya phwrwngnai, abono norok bwrwi se, chwla ya. Norok bwrwi se. Bwrwini identity tongkha hwnkhe se dophani identity tongo. Bwrwini identity tongkha hwnkhe se ha tongo. Bwrwini identity tongkha hwnkhe se nini kok tongo. Bwrwini identity tongkha se nini hukumu tongo. Abono norok proud wngdi. Proud feel khaidi. Abo hai khe norok ma wngnai. Tamo khai ang kwbangma jagao ang kok ma sao. Example ma rwo. Nini waist wngkha 28. Nini bwsakni size wngkha 28. Kintu nwng muchungmani hwnkha khe naithokjakma hwnkhe 32 number, 32 number. Nwng uansugwi naidi, nwng a 32 number no kan khe nwng mwda mwchangno, kiba abo fit dangno nono. Tamo wngnai? 32 number kan kha hwnkha khe nwng nangkhai nwng ri kengwi thangjaknai, bwskango ujun chagla. Je jaga bwskango ujun chao, je jaga ani ri ano fit khai ano mwchang rwo, ang abono se ma naithok khlai. Abo ahai khe sak sakno build khai confident khai khe khe, yes, nini je leadership nwng je nanani bwskango nwng abono success khai manai. Ta kaisa ang muchungo, je jagao norok je kunu conference, je kunu meeting o norok thangkha khe, norokni idea, norok je uansukmani, norok je khlaina muchungmani, abono norok share khaidi. Aro ta hwndi, "Uff, ang le lachu, ang le kiru, sakha khe ani chaya dangno." Nini bwkha se nono weak khai khiri rao. Aboni bagwi nini bwkhano se nwng puila build khaidi, confident khaidi, hai khe se nwng je uansukmani, je nwng kha khamani, abono nwng khlai mannai. Aboni bagwino ang tini jokhon to bwrwi rok oro nini block level, sub zonal level, district level jokhon to tong hwnka khe ang Greater Tipraland ni omo kisa jora nai nang kisa sawan. Greater Tipraland, bui norokno swngnai, nwng bwrwi leader hwnkhe norokno swngnai. Norok ki Bangladesh hano norok khagwi da nai mano ba? Assam ni norok ha da khagwi nai mano ba? Meghalaya ha da khagwi nai mano ba? Hwnwi norok swngnai, swngjaknai. Aphuru norok bahai khe answer rwnai. Norok abono sadi. Chwng hano khagwi nana kok saya. Chwng chini culture, chini identity, abono se chwng kaisa jagao khaina bagwi chwng Greater Tipraland sano. Abo tamo? Ekta example nono sao. Norway o Sami bororok hwnwi tongo, Sami, SAMI, Sami. Norok Google o phano nai mano. A Sami bororok Borok ek jora phaikha, borok ang sani hwnwi sai manliya. Tamoni bagwi borok minority wngwi, borok aswk satok pitok khaijagwi, borok nijini identity no sana sudu borok kirijakha. Thik a jorao no borok kirijakmani yagulo borok buini dopharok bai kaijakna suru wngkha. Je jorao borok buini dopha bai kaijakha, hwnkhe no bono culture twrwk twrwk kwma kha, mane bono ha kwmai thang tongkha. Ses meso 200 jona sami bororok je jagao bono a jagao dumur ban thema hai khe thena hwnwi naiphuru khaino borok lama ongkhorkha. Sabo ongkhorkha, bwrwi chwla milwi borok ongkhorkha. Boni culture ni kokno rwchabwi, jemon chini Jadu Kolija rwchapma hai, abono rwchabwi, boni dress no kanwi borok ongkhorna suru khaikha. Jephuru borok ongkhoro, a jora khaino sara world international borokno attention ma nakha. Namani yagulo tini borokni thani Sami parliament hwnwi tongo. Norway ni bisingo no borokni taisa Sami rokni bagwi boni parliament tongo. Sami rok borok borok tong, borok pasta desh o tongo, pasta country o tongo. Borok tong Russia o tongo, Finland o tongo, Sweden o tongo, Norway o tongo, Ireland o tongo borok. Joto se bising near about 80,000 Sami rok wngkha khe Norway o tongo. Ang 2019 Norway o Alta 6 mas hor, 6 mas sal. A jaga thangwi 2 weeks thangwi ma tongwi kha. A jagao World Indigenous, mane World Council of Indigenous People rokni summit tongo. A jagao nukha ang, borok bahai khe bongni Sami land, bongni Sami parliament no borok chalo. Borok tamo khai, je Russia, Finland, Sweden rogo je tongnai, borok je Norway o je Sami tongnai, borok ahai kheno bongni identity tongo, bongni ahai kheno bongni recognition tongo, bongni ahai kheno bongni culture borok narwgwi tongo. A jagao Sweden government kiba Finland government borokno hwnmaya je nwng Sami borok, nwng ani o desh ni borok ya hwnwi. Borok a jaga desh o tongo, hai phano bongni Sami ni identity kaisa. A kaisa sabo control khai Sami parliament. O parliament o bo decision nao, bini kok bai no bo kok sao, bini kok bai no bo phwrwngo, bini kok bai no bo parliament cholio. Aboni bagwi no world class example tini self determination kok sana thangkha khe Sami parliament ahai. Thik abo ahai kheno tini chini Greater Tipraland chwng tini salo Bubagrano naharmani, Greater Tipraland mannani hwnwi je naharmani abo kubui no manai, abo imang wngwi thanglak, abo mukthang wngnai salsa no salsa. Bahai khe mukthang wngnai, jephru nini culture no nwng narwknai. Aphuru no je borok nini dophani bagwi siya, je Bubagrani against o sai tongnai, je tini rignai chamothe kanwi risa sorwi je sai tongnai ni against o kok sai tongnai, a dopharok twrwk twrwk khe borok phaiwi nijini dophano bo ma hamjaknai. A dino chwng Greater Tipraland mannai. Aboni bagwino norok sai mandi, culturally chwng kaisa identity wngna nangnai, socially chwng kaisa identity wngna nangnai, economically kaisa chwng identity wngna nangnai. Aboni bagwino chini fight wngkha just political fight ya. Chini fight hwnkha khe political right based fight se. A political right based fight hwnkhe tamo? Socio, economic, cultural and political right. Abono se chwng choba khai tongo tabuk. A choba khaimani chwng kunu kwtal khaiwi chwng kebono dabi khaimaya. Chwng je chini ha tongmani, chini mukumu culture tongmani, abono chwngno segwi twlang thangmani, abono se chwngno phirogwi rwdi hwnwi chwng sano tabuk. Abono se phirogwi rwdi hwnwi chwng sano. Aboni bagwino chini omo within the framework of law, nothing abo law ni baireo wngwi thaiya. Tini chwng chini okra rok tongo, chwng Sixth Schedule sanna hwnkha khe age constitution o swijak to tongba je omtwi dopha rok Sixth Schedule sani mano hwnwi, jephru ain swlamjago, aphuru se bo tini exist wngna bwle, Aboni bagwino tini je chini sanmani, thik ase, bui hwn mano, aino swijak kwrwi, kwrwi wngthung. Tamo khe abo chini right chwng sanani. Chwng jephuru sanwi mano, aphuruno bo aino swijaknai. Abo se chini challenge. Abo se chini challenge. Aboni bagwino bukhukrok ang norokno obono ma koyo. Norokno best leadership swlamnai hwnkha khe norokni confident ma tongnai. Confident ni sathe sathe main hwnkha khe communication. O communication tamo? Nwng bahai khe borok bai communicate khainai. Nini a language bahai khe nwng borok bai communication khainai. Bahai khe bono influence khainai. Bo bai bahai khe nwng buji manai. A communication no norok build ma khainai. Leadership ni quality o hwnkha khe nini o communication ma tongo. Aboni yagulo norok hwnjaknai, humiliation khaijaknai. Kintu that humiliation is a challenge for you. A humiliation norok nai omo phonajwk hamya, omo phonajwk ahai ahai. Abono nwng khunju kaiwi nini bwkhano kebel khaikha hwnkhe you are the, mane, weaker hinwi mano nini own. Nwng aphuru khe nwng sak sak se nwng weaker wngwi thango. Aboni bagwino nwng abono nwng ta ma khainai, jemon chwng kok sama hai. Mayung ni uphulugo jesa phano sring sring tongthu, mayung uphulwi na nahai ba? Nahaiya. Aboni bagwino nwngno a confident norok build ma khainai, a confident norok ma twinai. Courage, nini integrity nwng ma tongnai. Ang paina swkang kaisano ang ekta kok example rwi sai thanai, obo wngkha pasjon mokol kana mokol nukya rok borok mayung naina muchungjak kha. Jephuru borok mayung nangna hinwi thalaikha, khoroksa dewal tang, mane bini bwsakno romwi tangwi kha. Hwnkhe bo saka, "O mayung ba dewal ahai se bwle," hwnwi. Tai khoroksa hwnkha khe khunju thangwi romwi wngkha. Bo tamo saukha, "O mayung ba baling ahai se bwle," hwnwi. Tai khoroksa thangwi yakung romwi wngkha, bo tamo saukha, "Mayung ba pala pillar ahai kotorma se bwle," hwnwi. Tai khoroksa bo thangwi bukung romwi wngkha, bo saukha, "Mayung ba sida pipe ahai se kolokma bwle," hwnwi. Tai khoroksa thangwi khitung romwi wngkha, bo sajaukha, "Mayung ba sida duri ahai se kolokma bwle," hwnwi. Borok jotono phai palkhe walalai tongkha. Mayung, ang mayung kubuino mayung nugwi phaikha, bo waisa dewal ahai se. Tai khoroksa sajaukha, kubuino ang mayung nugwi phaikha, bo baling ahai se. Borok dewal ahai wngma, hwnwi borok walalai tongkha aro. Tai khoroksa saka, "Nor khoroknwino chaya, tamo cha? Mayung pipe ahai se. Karon ang pipe tangwi phai phaikha, ang yak poini sori kai phaikha, nor khoroknwino chaya," hwnjaukha. Tai khoroksa hwnjakha, "Nor khorokno chaya." Abo hai khai borok walalai tongkha. Thik borok walai tongphuruno borok phaiwi khoroksa mokol nuknai phai sapaikha, "Takhuk, norok tamoni bagwi walai?" Hwnkhe bo sao, "Are ang mayung nugwi phaikha," omtwi hwnwi samkhe bo mayung pala hai hwnwi sao, khitung ang mane duri hai hwnwi sao, rok hwnwi sai tongkha. Aphuru khe bo sakha, "Naidi, norok jotono mayung nukha, tamo khe je norok nukmani tangmani, abo rok wngkha mayungni bwsak, khunju, bini khitung, bini yakung, aborok. Norok jotono ek, tamo khe norok mokol nukyani bagwi norok mayungno dal bidal khe sakha." Thik Tiprasarok uri poroi wngwi tongphuruno tini bubagra soyang phaiwi norok je uansukmani, je norok kha khaimani, abo norok jotono thik tongo, tamo khe norok o thansano norok siniya kho. Aboni bagwi se tini bubagra thansano sinidi hwnwi norokno phai phunuk paio. Abo se thansa. Chwng jotono thik, tamo khe chwng a thansano siniya. Jemon o kanarok borok mayungno siniya wngma hai. Aboni bagwino norokno ang ma koyo, bwrwi norok bwskang phaidi. Tabuk kwbangma lekha pora khaijak bwrwi rokbo tongo. Borok sudu se ang maya, ang rwngya hwnwi ukhuluk usul tongo. Norok ukhuluk ta usuldi, bwskang agukdi. Aro aro je kwbangma bwrwi rokbo leader tongo. Boni loge loge chwng swrwngwi chwng bwskango agwi thangmano. Aboni bagwino norok chwng kogo se tongo. Wama kwrwi bo waksa thango, bono wa hadar nai tongkhai. Tongma kwrwi se toksa thango, bono adar sanai tongkhai. Aboni bagwino obo ahai tangni je gonga songno se twk se kwrwi, khorom se bareng bareng. Abole ahai tangni chwng aiga tiyar khaidi, chini yago tamo tongna nang, chwng tamo khaina nang, hwnkhe se chwng samung bwtang tangnani action o chwng thana nangnai. Aboni bagwino last ang obono sana muchungo, it is better to die in a young age for the cause than to live like a old oak tree without bearing fruit. Tamo sa, chwrai phuru thwima chao, dophano samung tangwi, huda a jaga buphang bwthai thaiyawi, bwlai simi khiklaiwi, borokno jala rwui, borokno kosto khaiwi, pharwi tonwi kuno labh kwrwi hwnmano kok abo. Aboni bagwino phaidi chwng chini o Greater Tipraland o je tini sami bororok bahai borok achieve khaikha, aboni kaisa example nawi chwng swrwngwi chini bwrwirok bwsang agugwi chini culture no twi chwng ma rwnai. Aboni bagwino ang tini koina muchungma hwnkha khe, norok jephuru program chengo, agini Jadu Kolija no rwchabwi tini chengkha hwnkha khe, o hall teibo mwchangwi naithogwi tongkhumu. Teibo mwchangwi naithok tongkhumu. Abono ta pokdi. Chini culture, chini mukumuno ta pokdi. Abo se chwngno asol thwi kutung khlai mannai. Abo se chwngno asol mokolni muktwi kwlaiya tongmano, mokolni muktwi kwlaiwi mannai. Aboni bagwi ang tini aswk sawino ani kokno pai rwsini, belai khe hambai. Tai haino hai taisa haino hai joto chini bwrwi rokno TWF bodol rokno khulumwi ani kok tei phaini samno ano pai rw. Belai khe hambai.